Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ག་ཐ། དེ་ཡ་ཐི་དུས་སུ་དང་། འཇིག་ཁག་ཆ་པར་མ་རོ་ག། སང་ཁ་ར་པ་ར་མ་དུ་ཁ། ཨེ་དང་ཉ་ཏུ་བ་ཡ་ཐ་བུ་དང་། ནི་པ་ནང་པ་ར་མང་སུ་ཁང་། Stanza number 203. Hunger is the worst disease. Conditioned things, the worst suffering. Knowing this as it really is, the wise realize Nibbana, the highest bliss. 203。飢餓是最大的疾病，五取蘊是最大的苦惱。智者如實洞悉它們，得證涅槃至樂。 203。飢餓是最大的疾病，五取蘊是最大的苦惱。智者如實洞悉它們，得證涅槃至樂。 ཚིགས་བཅད་203་པ། ནད་ཀྱི་ཐུ་ཤོས་བཀྲེས་པ་ཡིན། སྡུག་བསྔལ་ཐུ་ཤོས་སྲིད་པ་སྟེ། མཁས་པས་དེ་ཡི་རང་བཞིན་ནི། མཁྱེན་ཅིང་མྱང་འདས་མཆོག་དེར་རྟོགས།